Manga loks akn, manga pagari ko agama Islam. Ilay niyo man a giyangkai a isa a ropaan o kala a gagaw, kapdi rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, manga oripn iyan a miyamaratiyaya. Nago so kala a maap, rila rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay niyo man, adn a pmbtowan sa dhunubul khalawat. Manga dosa ko a sikreto. Manga dosa a sikreto. Katawan tano pira i di tano di manggalbk a dosa a manga sikreto. Di kay da a pakailay ron a taw. Madakl aki. Sii bo sa giyangkaya masa a kapagosara tano sii sa giyangkaya social media, Facebook, langon taman. O di na manga salida, manga kamentay. Khapakay a sii bo sii ko kwarto ngka na di ka di makanggalbk sa dosa a da mataw ron. A sii bo a ginawa ngka, da dn a kalk tano. Giyoto a kawaraw sa dosa. Apiya o katawan tano na titikayan tano o Allah subhanahu wa ta'ala na di tano pn di nggalbkn so dosa. Kagiya da a pakailay rktano mapda. Madakl a manga galbk, manga kadosaan a sikreto. Da dn a mataw ron sktano bo ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Dhunubul khalawat, piyakalaklk i a giyangkaya dhunubul khalawat. Igira opama a da mataw ron, da pakailay ron na di tano di nggalbk sa dosa. Na da bo a pakailay ron. Da bo a mataw ron a ba ko di mriba, na priba ako di. Da bo a mataw ron a giyangkaya ba ko di ndagang sa haram na ndagang akn di. Subhanallah. Pira i manga dhunubul khalawat. Ogaid na tig i Ibnul Qayyim, manga loks akn, manga pagari, antonaa i kala a gagaw kapdi rktano o Allah subhanahu wa ta'ala? Aya isa a gagaw rktano o Allah, tig i Ibnul Qayyim, makandosa tano sa sikreto, na siyapangan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tarana siyapangan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Da niyan payaga, da niyan tano kowa a diyaman. Inonta bo ko taw a mujahir, da a kaya iyan, kiyadaan sa kaya a apiya o siyapangan on o Allah. Na sii ko kapita iyan na di niyan di panonoton so manga kadosaan a miyanggalbk iyan kagai. Giya kon so btad, lagon tano ron ai. Giya kon so btad a di prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. O mujahirun. Langon a omat akn, so manga omat akn, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na prilaan o Allah igira mitawbat siran. Inonta bo so manga mujahirin. Giyanan so manga taw a apiya o siyapangan kiran o Allah so manga dosa iran kagai, na sii ko kapita iyan na di iran di pamanoton. Na giyanan kon so manga taw a di prilaan o Allah. Apiya siyapangan o Allah, na subhanallah. Tito a mala i da a kaya iyan na di niyan di pamanoton ko manga ginawai niyan. So manga kadosaan, kandarowaka, kanzina, ibarat a di niyan di manggalbk, na di niyan pn di panonoton. Mismo giya a ginawa niyan na pkowaan iyan a diyaman. Sa di niyan di kapanonoton, apiya dn o siyapangan o Allah, ka an makatawbat, ba makambabalingan. Na giyanan, tig o Ibn al-Qayyim, makandosa tano sa sikreto a kadosaan. Na isa a limo rktano o Allah na satarana. Sapangan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa na pnanawagn tano o Allah. Bnar a di tano di tawatawagn o Allah. Hay oripn ko, na mbabalingan ka. Onaan pn o da rka kapakatalingoma o kapatay. Na opama ko tawbat tano, na prilaan tano, ikatlo a kalbiyan na prilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Kala a gagaw rktano o Allah. Na mamangni tano sa rila ko Allah na langon a dosa tano na palaya dn prilaan o Allah. Na ikapat a kalbiyan na khababayaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Prilaan o Allah a sa alongan a maori na di dn oto pkiilay o Allah. Maapan dn o Allah, al-Islam yahdimu ma qablahu. Opama ka tawbat sa samporna a katawbat, na so langon a dosa ngka na sapangan o Allah, na prilaan o Allah, na di rka dn oto isomariya o Allah. Ay kala a kalbihan. Na khapakay pn a so manga yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Maliin o Allah a so manga rata a galbkan na manga sambiyan o Allah sa manga pipiya a galbk. Da dn, palaya dn kalbihan. Giyanan i kala a kababaloy o Allah a Rabb. a manapi mala i gagaw sii rktano a miyamaratiyaya. Ogaid na sii rktano bo matitimo. Sii bo sa manga ginawa tano, ino pn a da a maka, ino pn so taw na di makasold sa sorga a sii makadabang ko naraka jahannam, ka giyoto dn mitaman a giyoto dn i btad iyan a miyatomo iyan so kamdarowaka, manga pitimbarangan a kadosaan. Lilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala.